Hola amigos de YouTube, estoy en Licanray. Les voy a enseñar a hacer un avión de papel. Doblan la hoja. Tienen que y lo que tienen que hacer muy bien es meter el dedito aquí y moverlo así. Y luego dejan esto acá. Luego acá. Y luego acá. Y luego acá. Y así se hace un avión de papel. Miren cómo vuela. Y miren cómo vuela otra vez. Y miren lo mejor cómo vuela. ¡Chao!